Bienvenue chers auditeurs. Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire étonnante d'un jeune éléphant plein d'imagination qui rêvait de s'élancer dans le ciel. Voici l'aventure touchante d'Émile, le petit éléphant qui voulait voler. Au cœur d'une savane rayonnante vivait Émile, un éléphant pas comme les autres. Tandis que ses compagnons cherchaient de l'eau ou se roulèrent dans la boue, Émile passait des heures à contempler les nuages et les vols gracieux des oiseaux. Si seulement je pouvais voler, ne serait-ce qu'un moment, là j'eau avec les oiseaux, sentir le vent, toucher les nuages. Quel rêve! Son désir de voler le hantait nuit et jour. Alors il décida d'essayer, à sa manière. Émile a commencé à faire tout ce qu'il pouvait pour réaliser son rêve. Il s'élança, battant de ses vastes oreilles en espérant décoller. Hélas, à chaque tentative, il retombait, soulevant seulement un peu de poussière et de rires autour de lui. Mais Émile ne se décourageait pas. Quand il sautait, il espérait s'envoler. Mais à chaque fois, il retombait doucement sur le sol. Ça n'a pas marché cette fois, mais je vais réessayer. Je suis sûre qu'avec plus d'élan, j'y arriverai. Bientôt, ses amis de la savane vinrent voir ce qui occupait tant Émile. Lison, le singe malicieux, observait depuis une branche, tandis que Pia, l'oiseau à la poitrine écarlate, voltait au-dessus de lui, intrigué. Dis donc Émile, tu comptes nous rejoindre dans les arbres ou installer un nid géant? Voler, ce n'est pas si simple, tu sais, mais nous t'admirons de rêver aussi grand. Émile, un peu vexé mais encouragé, expliqua son rêve à ses amis. Ils comprirent sa tristesse et réfléchirent à la meilleure façon de lui venir en aide. Émile, chacun de nous a ses dons uniques. Moi, je grimpe aux arbres avec agilité. Pia, elle vole merveilleusement bien. Et toi, tu es bien plus fort que nous tous réunis. Et qui d'autre que toi sait trouver les plus beaux bassins d'eau ou protéger ses amis d'un simple coup de trompe? Peut-être que le ciel n'est pas fait pour toi, Émile, mais la terre et les rivières, elles, sont ton royaume. Ces paroles firent sous-réfléchir le jeune éléphant. Après un long moment sous son arbre préféré, Émile observa le miroir d'une mare brillante. Il vit alors tous les animaux réunis près de lui, et soudain, un souvenir lui revint. Les jeux dans l'eau, les éclaboussures gigantesques, les rires lorsqu'il projetait de l'eau sur tous ses amis. Peut-être que je ne peux pas voler, mais je peux être le roi des éclaboussures. Les oiseaux volent dans le ciel. Moi, je ferai danser l'eau dans la savane. Plein d'enthousiasme, Émile proposa une fête aquatique spéciale. Tous les animaux furent conviés à la mare. Zèbres, autruches, antilopes et bien sûr, Lison et Pia. Ce fut la fête la plus joyeuse que la savane ait jamais connue. Émile fit gicler des gerbes d'eau si hautes que même Pia s'envola plus rapidement pour éviter d'être trempé. Les rires fusaient et chacun profitait des talents et des différences de ses amis. Hourra pour Émile, le plus fantastique des éléphants. Ce soir-là, sous la douceur des étoiles, Émile sentit une grande paix en lui. Il avait compris qu'il n'avait pas besoin d'elle pour être extraordinaire. Son rêve l'avait mené à découvrir tous les trésors qu'il possédait déjà. Il n'avait pas volé dans le ciel, mais il avait fait s'envoler des éclats de rire et le bonheur de ses amis. Ainsi se termine l'histoire d'Émile, le petit éléphant qui voulait voler. Parfois nos rêves dessinent des chemins inattendus, mais ils finissent toujours par nous montrer qui nous sommes réellement. Alors, n'oubliez jamais, chers amis, chaque rêve est précieux, même s'il change en cours de route. Soyez fiers de ce que vous êtes, et votre bonheur s'élèvera, plus haut que tous les oiseaux réunis. Merci d'avoir partagé ce moment d'aventure et de sagesse. À très bientôt pour une nouvelle histoire.